Yawhuiq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, 30 bala 20 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, Uqyaer-euq garkawv-anr sharnoeq-eu laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui nae tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-anr tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq, Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 38-anr nae 48-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Myavnuiv-euq poeq myavnuiv, sheuq-eu poeq sheuq laer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Aqcawq yawdoer janrlar gar yawdoer taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq baqba armar paw pyawq-anr taevlar nar, arcar pyawq par ciqdaq naeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq paerkhanq lafkhoer khanr jaza geufmawf nar, lafnyir kanr khawf laecaw naeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-anr khavghaq-awr, 100 kaq gar keuvni bi caw tae le mawf nar, 200 kaq keuvni caw tae naeq-awq. Shar-eu tsawrhaq-anr bif-awr, ngaq mawf par mawf-eu tsawrhaq-anr ngaq naeq par naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr muir-awq laer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq sharnaeq-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf-aq, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-euq zaq pyeuflar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrmuiq tsawrdoer maqtser ni, dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq nanrma bidov lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maqtser pav ni, dawqtawvluf khoertav uqyaer bi yaerle-eu mae. Nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer nawmaf gaq nar, nawmaf aqjeq arpoeq par baw ta. Kawqtaf-eu tsawrhaq deuq khawf khoerlof-aer gaq-eu maqngeur-a lor. Cawq yawghoer deuq-anr taef-aer nawmaf dawq ngaeqcawq nar, nawmaf aqcawq taf-aer yawmuiq jeq mr dzaeq-eu aqgar par jav nmr. Lawrcif yaq deuq khawf khoernavni mrbyan luf-eu maqngeur-a lor. Khoermirnae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf bibyan lar-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Uqyaer yaerma tiqbanq yaerkhav lef-awr, ngaq nae kataq-euq Pirturnia laer kur-eu arbawr-anr daekhar lef-euq mae. Khoerngae ngaq-anr ghawqshar shaq-aer ghaenya. Ngar arbawr khoerdeuq-anr uqyaer maqbi dae, jaqlaer maqbi yawni, lafkhoer ciqkhof urlaf-ir mawf-eu laer-aq, uqyaer cirler-awr nae haw-ir ngae-aq, aryaev yawzaq zaq-aer ghae-eu khoerdeuq mirtsa garmyanq taq jir-awr nae jav-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf ghaq tiqpawf-iq maqanr-aer nyoeq heurni jav-eu mae. Aerkhawf, naqliq ghawqmya laf maqghae-aer, ircuf dzaernyaq laer-aq, aryaev khoerdeuq par turlar-awr, mqpaw ghawrleur taq-awr nae tiqnan par keuvlar ngae-aq, arbawr khoer naeq-aer ghanrtseuvni daefluf-eu mae. Aqdir aernar, ngaq-anr-aq, nantsar geufmawf-eu nya. Uqyaer yaerle nar, ngar lafnyir paw gar mrma laer noeqtaq-euq khoer maqya mr mirnae, nuima maqmuiq mawf nya. Uqyaer-aq, maqmuiq nga laer noeq-eu ma. Ngar khoerlof-aer noeq-eu khoer-aq, tiqpov nav-aq, noeqlaeq taq-eu jeq pyeuf-eu lawhawr nga. Tsawrhaq yawqghaq navluf guicor ni ghae-eu jeq-anr daefdzeur haw-euq mae. Uqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr pyeuf lawhawr nga laer nymq-mr siqduq lar nya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq bijm lar-awr, tsawrmuiq deuq maqaer, maqmuiq-eu deuq gharduq maqaer, gardanr coeqdui dui-eu lawhawr nga laer siqnya lar-euq ma. Aqdui-euq daefzir-euq khavdui dui-eu Saqdaq-euq jaqlaer bawlar ngae, aqdui shir paq-aer pyeuf-ir nya-euq mae. Aerkhawf, jaqlaer-aq, aqdui-anr muir-eu jeq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mirnae, uqyaer khoer baqdanae aqdui-anr ghaq yawshuif bi anr laf-euq mae. Lafnyir pawnae teuvsaef laf-euq khoerdeuq nae aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer paw siqkeur ni ghae-awr ghaq za-eu mae. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, uqjeq jaqlaer hawr-eu uqyaer uqtsar-aq, ngamaf guv-eu jeq maqngeur law hawr nga laer siqduq lar mir-a. Teumirnae ngamaf nuima dawqtawvluf nawq-anr nuikhanr shir mir-a. Ngamaf shaqzanq yadaq-awr ghaq baq luf ngae, nawr ngamaf naeq-aer jawr mae laer ngamaf siqnya-awr, nawq-anr taef-aer lafjeuq shar-eu ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Ngamaf-euq khoertav uqjeq jaqlaer ciqtanq ciqtuv lar ngae, ngamaf-anr nawr ghaq bi khavlar naeqlaf. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoegaq jeq maqpar laf. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoegaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr shar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqyaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq,